Azul, azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, ɣef tirzi i d-terzim akka ɣur-neɣ, tessefraḥem-aɣ mliḥ, mliḥ. I wakken aytmaten-nneɣ akk ad ẓren d acu yeḍran i Meryem, bac ad ɛelmen belli Meryem did-i d-tedda, nekk i tt-id-iwin deg Lezzayer, baba-s nekk i mi tt-id-ifka, d lamana. Ɛla kulli ḥal, ḥedd ur yebɣi annect-agi. Baba-s ifhem-aɣ-d, fehmen-aɣ-d akk, yeɛṭih-ten ṣṣeḥḥa, d l'accident i d-irivin, c'est un crime. C'est un désastre, d acu i d-irivin akka. Nniɣ-as i umeddakel-iw, on apprend des leçons, yenna-yi-d non, c'est tout un cours. C'est tout un cours d acu yeḍran akka. Tsemma mačči juste la leçon. Meryem asmi d-tusa deg l'avion, medden ttaggaden l'avion, nettat ur tuggad ara. Tefreḥ puisque tetteddu ad truḥ ɣer Kanada. Deg uqerruy-is teɛlem ɣer Kanada. Tesɛa les objectifs, tesɛa l'avenir. Asmi tt-id-wwiɣ deg l'aéroport, txuṣ même deg tmeslayt, bac ad temsefham waḥed les douaniers et tout, nekki i yettradwin did-s. Mais au bout de 2 ans ayini, tuɣal tezmer ad yi-tesɣer nekki. Fehmeḍ? D taqcict i yellan teṭṭef ɣer l'avenir, teɛlem s l'avenir, tesɛa amecwar, tesɛa amecwar gar ifassen-is, d tabesṭuḥt, tettraǧu le 16 mars ayini bac ad tlaḥeq 16 ans, u ad truḥ ad tdipuzi le permis. Tenna-yak nekk ma d-asen imawlan-iw, ad yi-d-afen ssneɣ, sɛiɣ ṭṭumubil, ad ten-awiɣ ad ḥewsen. Ad sen-rreɣ lxir i d-xedmen. Mais Allah ɣaleb. Tmenna ad texdem lḥiǧ i baba-s d yemma-s. Allah ɣaleb, atan mi texdem-as, tura ad texdem lḥiǧ i baba-s, yeɛni, grâce à kunwi akk, la communauté et tout, yeɛni, c'est vraiment, c'est un plaisir. Meryem, d taqcict i yellan, tebɣa ad tɛic dans un autre monde. Lḥemdullah telḥeq. Lḥemdullah tedda did-neɣ, ur tt-neǧǧi ara, nruḥ nḥewwes. Lḥemdullah yella lcovid-ayi, mi beɛd ṭalit iserreḥ deg ssif-nni, newwi-tt, nruḥ, ur tt-neǧǧi amkan. Newwi-tt 15 jours, 15 jours, nekk d Saɛid, aslif-iw. Nḥewwes, nesɛedda des bons jours, des belles journées, nesɛa, nxeddem des roulottes, nxeddem des campings, tezha, tḥewwes, yeɛni, pour moi, mais subḥanak-Llah, as-yini ḥedd iɛellem-as Rebbi. Lecɣal-is d ayen, kulci mug. Même le gouvernement kan, as-yini ḥedd ɛelmen, lkaɣeḍ i ndumandi netta ad t-id-xedmen. Kulci mug deg dqiqa. Anwa i réglin lekwaɣeḍ-is deg useggas dayi? Aniwa? Mi ziɣen ɛelmen belli ad truḥ, c'est pour ça i s-d-xedmen, yeɛni Rebbi subḥanu, ma ad iɛlem lḥaǧa, yeɛlem. Truḥ, ad tt-iṛḥem Rebbi. Ad d-iniɣ i Dda Ṭṭyib akked Nna Ḥnifa. Ma tura, smeḥt-aɣ, mačči deg ufus-nneɣ. Ad ken-d-ifk Rebbi ṣṣber d lkuraj, d leɛqel. Tilt tɣedder i wen-d-iqqimen. Mazal lbaraka, ifka-yawen-d Rebbi lxir-is. Qeblet-tt d ayen i yellan. Ki surtout yemma-s, tateggalt-iw, ɛelmeɣ belli d tameṭṭut lɛali. Ur testahel ara annect-a, mi annect-a deg ufus n Rebbi. Ḥedd ur yezmir ad t-yerr akka neɣ akka. Allah ɣaleb, d ayen i yellan. Ad tt-yerḥem Rebbi, ass-agi attan deg ubrid bac ad truḥ ar Lezzayer. Ass-agi attan deg l'aéroport Charles de Gaulle, azekka ɣef 10 ad tɛawed ad teqleɛ, ɣef 1 ad tleḥq ɣer Lezzayer. Ad tt-yerḥem Rebbi. Wass n ttlata, ncallah, timkelt, ncallah. Ini-d. Awal aneggaru ad s-tiniḍ i Meryem ass-agi. Nekk ad s-iniɣ a Meryem, ruḥ. Ruḥ, aql-ikem gar ifassen n Rebbi. Ruḥ, ɛlem belli ur tettekkseḍ ara deg wulawen-nneɣ. Ruḥ, ɛlem belli d kemmini, ncallah, ara ɣ-d-ixedmen tidukli di Kanada akked Lezzayer akk. D kemmi, ncallah, ad tiliḍ le symbole-nneɣ, ncallah. Ncallah, taqcict-ayi-nni, ça sera un symbole. Nekk ɛelmeɣ a Meryem, idammen-im ur ruḥen ara deg lbaṭel. Madam ttɛiceɣ, nettɛic akk s kra win i kem-iḥubben, s kra win i m-ixemmen lxir, s kra win i m-imennan tamɛict lɛali, ibba ad nkemmel deg umecwar-im. Ass-a truḥ teǧǧiḍ-aɣ, mi nekkni deg wulawen-nneɣ toujours telliḍ. Jamais ad truḥ deg wulawen-nneɣ. Ad neṣber fell-am d ayen i yellan. Ad kem-nettru awk i ulac ṣṣber, awk i yella ṣṣber ad ṣber. Ad tt-yerḥem Rebbi, attan gar ufus n Rebbi, amkan-is d lǧennet. Ncallah. Ad d-iniɣ awal, yeɛni, i wid i yellan, la communauté-nneɣ i yellan dayi. Ilaq ad ncudd afus deg ufus, ilaq ad nɛellet tagmalt i gar-aneɣ. Nekki, mi temmut Meryem-ayi, ḥusseɣ snat leḥwayeǧ en même temps, mi lliɣ deg sbiṭar. Ugadeɣ, mačči, ḥezneɣ, xelɛeɣ imi temmut, umbeɛd ugadeɣ daɣen amek ara xedmeɣ, amek ara nexdem, amek ad tt-nawi, amek, umbeɛd ufiɣ-d iman-iw ur xdimeɣ kra akk nekk à part leḥzen-nni. Donc, d acu ma ncudd akka d asawen, asmi as-d-irivi yiwen kra mebɛid, ilaq ad yettru f lmalheur-nni-ines kan. Ur yettḥewwis ara, ilaq ad yeɛlem belli atan deg laman u ṭṭman deg tmurt-ayi. Ad yeɛlem belli llan wayetma-s, nekk ass-a ɛelmeɣ belli llan wayetma, ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Ilaq akken akk ara nferḥet, ncallah, d lferḥ neɣ d lqerḥ ad nettemyagar. Ncallah. Et c'est ça qui va faire notre force. Ncallah. Ncallah, la force-nneɣ d annect-a. Ma nezdit, ad nesɛu tafudi iqwan. Ma yella, Allah ɣaleb, ur ilaq ara ad nsel tiqal uqal, ilaq kan ad netbeɛ yiwen ubrid. Yiwen ubrid d acu-t? D tagmalt gar-aneɣ. Mbeɛd win yebɣan ad ɣ-issettwiɣ, ad t-neǧǧ-it mi weḥd-s ara d-iqqel ɣer ɣur-neɣ. Weḥd-s. Asmi ad naf yiwen iɛwej, ur netteddu ara did-s s leɛwej, ad nruḥ did-s s wawal lɛali, ad s-nruḥ s armi yeqqel-d ɣur-neɣ. D ayen izemren.